Hello Mising régam, siro rokom rokompé video sém bonai panampé idung. Asi pasi usugela pakgor sém ngo tettula dung, betaké school time dubong, émpila bíkké tiffin sipin ngo ready biyé. Nolu video dém skip mapé endopé kapoto. First pé ready potak ngo piyaj, piyaj sém lodduk gela. Supak ngo baji lagiyébo. Sé supak alu guti lolla matakbo, pabum lagiyé. Piyaj, alu, apin, betaké légangé tiffin édémpé lodí sém bilíkdak, édémpé aipé dolídakbo. Agotte aipé biscuit siskut ém aipé médakai, packet bostungém, odokké supak betta onna gétokonam bí dolítokuma. Karon bulukké school time dé aipé deri dak, 3:30, 2:30 sutiyo dak, sorry. Émpila ukum sé pídung kom do 3ta turam dak. Émpila tiffin do kangkanopé apin dém sin baji gela ngo bilíkdak. So, nolu kapotok video dém, kapé ngo betaké school tiffin dém kapé boriyapé mobiyaji tasty dopé, kalík potoka. Alu guti sayam nikabang mula apin dém malík biyébon na. Supak apin sém guri guri dopé ngo alak sokokké yumnur biyé. Karon alum alumpé baji lagiyé mula mane tular apir mane mixer kopé danda. Émpila anur anur dopé yumnur koyé. Yumnur gela baji lagiyé, piyaj, alu, apin, boriyapé miholai gela ngo baji biyé. Apin sém yumnur koyé, guri guri dopé. Piyaj, alu baji, édé aikabong, ayam nupo mabekda. Supak apin dém lagiyébo. Already betaké tiffin aikabo. Ater. Aya ursutok de. Ha? Yerung, yebung, amik kírím kangkanopé. Mapusutok. Ala alak. School lendubo, ilok padung dé. So tiffin, si botol, ready ém kabo. Appun légam takbon. Ha? Légam takbon. Sandal yahan pe. Lukta paisa. Dem suta tela. My name is Tilak Padum. Ako school lo gédak né? Mother Pride School. Odokké maké channel dém appíngé, lumun to appíngé. Like, comment, share and subscribe bilang. Séko séko. Anupé kaduji bulu subscribe pénamdém mitpanyoka. Supak ngolukké Tilok beta bí school gebong, time kabong, gari keita gítudak né, school gari? 7:30. 7:30 gítudak. Émpila supak ngolu gebo, bag latabo. Émon konéng ani ríksuto. Gímín na gída. Hi, émto sa hi. Hey, konéng. Hi. Gari dukídakbo, beta gílendakbo. Satidém motoka dé tera do. Satidém mage resang kang. Podongé silo ka podubo ji. Amoni da aipé ko school gílukpé podo soyémílo. So guys, video dé édung aboi. Odokké nolu video dém kapé katon comment box to jonai bilang.